Ntawm no yog lub suab xov tooj cua phooj ywg Hmoob. Peb lub sij hawm hais lus yog peb hais thaum 6 teev sawv ntxov thiab 6 teev tsaus ntuj. Thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob los nrog peb txoj qab mloog ua ib ke. Vaajtswv yog tug zoo kawg, tsim nyog peb suav dlawg txhawb nqa. Vaajtswv yog tug zoo kawg, tsim nyog peb suav dlawg txhawb nqa. Hauxana, Yexus peb zoo le, lub pob zeb ruaj khov yog tug caw kuv dlig. Hauxana, Yexus peb zoo le, lub pob zeb ruaj khov yog tug caw kuv dlig. Vaajtswv yog tug zoo kawg, tsim nyog peb suav dlawg txhawb nqa. Vaajtswv yog tug zoo kawg, tsim nyog peb suav dlawg txhawb nqa. Hauxana, Yexus peb zoo le, lub pob zeb ruaj khov yog tug caw kuv dlig. Hauxana, Yexus peb zoo le, lub pob zeb ruaj khov yog tug caw kuv dlig. Nyob zoo peb tsoom ntseeg sawv daws, zoo siab ua Vaajtswv tsaug rau lub sij hawm no uas tau tuaj ntsib rau peb sawv daws thiab Vaajtswv tseem pub rau peb sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, es peb tseem tau tuaj sib txhawb dag txhawb zog ua ke, tuaj saib Vaajtswv txoj lus ua ke los yog nyeem Vaajtswv txoj lus kawm ua ke. Es kuv zoo siab txais tos peb sawv daws uas tau pub lub sij hawm txav tuaj mloog Vaajtswv txoj lus. Thov Vaajtswv foom koob hmoov rau koj thiab tsev neeg kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Es peb tsoom sawv daws, hnub no kuv yuav coj Vaajtswv txoj lus ib zaj tuaj rau peb kawm ua ke uas hais txog Vaajtswv yog tus uas paub ib puas tsav yam rau peb sawv daws los kawm ua ke. Es Vaajtswv txoj lus zaj peb yuav kawm no nyob rau ntawm phau ntawv Mathais tshooj 17, nqe 24 txog rau nqe 27 qhov ntawd. Es yog koj muaj Vaajtswv txoj lus ces koj npaj nrog kuv nyeem ua ke thiab peb saib ua ke. Es kuv yuav coj peb los nyeem Vaajtswv txoj lus thiab peb yuav los sib cog kawm. Es ua ntej kuv yuav coj peb los nyeem Vaajtswv txoj lus thiab peb yuav los kawm no ces kuv coj peb sawv daws es peb los koom siab ua ke, peb thov Vaajtswv, peb mam los kawm Vaajtswv txoj lus. Txiv Vaajtswv ntuj Tswv Yexus, me yog peb thov ua koj tsaug rau koj txoj kev hlub pub rau peb sawv daws. Ua tsaug hnub tshiab hnub no peb tseem muaj sij hawm tau los sib cog kawm koj txoj lus ua ke. Es me yog tus kheej peb sawv daws yog neeg txhaum xwb, me yog vam khom koj Vaajtswv. Thov koj yog tus pab rau me yog coj koj txoj lus rau peb kawm hnub no. Thov Vaj Ntsuj Plig qhia koj tej lus qhov tseeb rau peb los kawm ua ke kom yuav pab yuav txhawb tau peb txoj kev ntseeg Vaajtswv. Es ua koj tsaug, thov koj tshem tej kev phem kev tsis zoo dab ntxwg nyoog kom txav deb ntawm peb sawv daws txoj hau kev peb yuav kawm koj txoj lus ua ke nyob rau lub sij hawm txuas ntxiv no. Es me yog peb koom siab tuav peb tus Tswv Yexus koj lub npe thov, Amees. Vaajtswv txoj lus zaj kuv yuav coj peb kawm ua ke no nyob rau ntawm phau ntawv Mathais tshooj 17 nqe 24 txog 27. Kuv yuav coj peb los nyeem Vaajtswv txoj lus ua ke thiab peb yuav los kawm ua ke ntawm zaj no seb Vaajtswv txoj lus zaj no yuav hais li cas rau peb hnub no thiab yuav qhia li cas txhawb peb sawv daws lub dag lub zog li cas. Uas Vaajtswv txoj lus ntawm nqe 24 txog 27 hais li no hais tias, thaum Yexus thiab nws cov thwj tim tuaj txog hauv lub nroog Kanpena-us, cov neeg uas sau se rau lub tuam tsev los cuag Petus thiab noog hais tias, koj tus xib fwb puas them se rau lub tuam tsev? Petus teb hais tias, them hos. Thaum Petus mus rau hauv tsev, Yexus txawm noog hais tias, Ximoos, koj xav li cas? Leej twg yog cov uas them se rau tej vaj ntxwv hauv ntiaj teb no? Lawv cov tub ki lossis lwm tus them? Petus teb hais tias, lwm tus them xwb. Yexus hais tias, yog li ntawd tsis tas cov tub ki yuav them li, tiam sis peb tsis txhob ua rau lawv ntsawv siab. Koj cia li mus nuv ntses nram hiav txwv. Thawj tug ntses uas koj nuv tau, koj cia li muab lub qhov ncauj rua, koj yuav pom ib lub nyiaj nyob hauv. Koj nqa lub nyiaj ntawd los mus them kuv thiab koj li seb. Mas Vajtswv txoj lus qhov no peb twb tau nyeem tag los lawm, mas zaj no nws muaj peb yam uas kuv yuav coj peb los kawm ua ke ntawm zaj no. Uas yam ib, Vajtswv txoj lus qhov no tau qhia rau peb paub hais tias Vajtswv yog tus uas paub ib puas tsav yam, lossis tus Tswv Yexus nws yog tus paub ib puas tsav yam. Yog peb saib ntawm nqe 24 qhov ntawd mas peb yuav pom tau hais tias tus Tswv Yexus nws paub tej uas Petus teb lawv thiab lawv noog Petus, ua ntej uas Petus yuav nkag los hauv tsev uas yog yuav nkag los hauv tus Tswv Yexus. Mas tus Tswv Yexus twb yeej paub tag lawm hais tias lawv tham dab tsi. Mas thaum Petus nkag los ces tus Tswv Yexus thiaj li noog Petus li ntawd raws li qhov peb twb tau nyeem tag los uas nyob rau ntawm nqe 25 qhov ntawd, uas peb pom tau tias thaum Petus thiab cov thwj tim tuaj txog rau hauv lub nroog Kanpe-na-u ntawd mas muaj cov neeg sau se rau lub tuam tsev lawm los noog Petus hais tias, koj tus xib hwb puas them se los tsis them rau lub tuam tsev? Mas Petus thiaj teb lawv tias them ho. Ces li ntawd thaum ntawd tus Tswv Yexus nws nyob hauv tsev. Thaum Petus nkag los rau hauv tus Tswv Yexus, tus Tswv Yexus thiaj li noog Petus, ntawm nqe 25 uas tus Tswv Yexus thiaj noog Petus hais tias, Ximoos, koj xav li cas? Leej twg yog cov uas them se rau tej vaj ntxwv hauv ntiaj teb no? Es yog nws tej tub ki them lossis lwm tus them? Petus thiaj hais tias lwm tus them xwb, tej tub ki tsis txog them. Tiam sis Tswv Yexus tau hais rau Petus tias peb tsis txhob ua rau lawv nyuaj siab los yog rau lawv ntsawv siab. Yog li ntawd peb kav tsij them se rau lub tuam tsev thiab, rau qhov yog muab hais los ces lawv yeej tseem tsis tau paub hais tias tus Tswv Yexus nws yog leej twg. Qhov no yog yam uas peb pom tau tias tus Tswv Yexus nws yeej paub ua ntej lawm txog tej Petus lawv tham, txawm yog nws nyob deb thiab nws nyob lwm qhov uas nws tsis hnov lawv tham los nws yeej paub. Thiab tsis tag li ntawd xwb, peb pom ntxiv ntawm yam ob hais tias tus Tswv Yexus nws yog Vajtswv los nws yeej ua txhua yam, nws tsis ua rau lwm tus nyuaj siab. Los ntawm nqe 25 yog peb pom tau tias tus Tswv Yexus tau hais tias peb tsis txhob ua rau lawv ntsawv siab es kav tsij them. Yog li ntawd Tswv Yexus lawv thiaj them se rau lub tuam tsev, vim tsis xav ua rau leej twg nyuaj siab los yog xav ntau los yog xav li cas hais tias, o, ua cas xib fwb ho tsis them. Yog muab saib raws li peb kev ua neej tam sim no mas tus xib fwb, tus txwj laug, tus thawj coj yuav tsum yog tus them ua ntej ntag los yog tus uas muab ntau dua ntag. Yog ib tug qauv rau cov ntseeg pom los yog cov ntseeg kawm, cov ntseeg saib ntag. Yog peb muab saib raws li peb sab nqaij tawv no, yog li ntawd Tswv Yexus nws yog ib tug xib fwb ntawm qhov uas lawv pom. Yog li ntawd Tswv Yexus yuav tsum tau them thiab. Raws li peb tib neeg ntiaj teb kev ua, ces yuav tau them tsis hais tus loj txog rau tus yau, tsis hais tus xib fwb loj rau tus ntseeg uas tus yau dua ntais los yuav tau them. No yog qhov tseeb ntawm peb kev ua neej los yog ntawm peb sab kev ntseeg Vajtswv. Thiab tsis tag li ntawd xwb, yog hais txog peb lub neej niaj hnub niam no, xav txog peb ua dag lub zog tias Vajtswv yog tus uas paub ib puas tsav yam hauv koj thiab kuv peb lub neej. Tej uas peb ua, tsis hais tej uas zoo li cas, los Vajtswv yog tus uas paub thiab pom. Koj yog kuv peb tej hauj lwm uas peb ua, hais tias peb hais li cas, peb ua li cas lawm, tsis muaj ib yam uas Vajtswv yuav tsis paub uas peb yuav ua nres nkoos es Vajtswv tsis paub. Vajtswv yeej paub kawg. Yog li ntawd tej hauj lwm uas koj ua, koj thiaj yuav tsum tau tso siab rau Vajtswv thiab ntseeg hauv Vajtswv, vam khom Vajtswv, paub tseeb tias Vajtswv yog tus uas pom koj tej hauj lwm es koj tsis txhob qaug zog rau tej hauj lwm uas koj ua ntawd. Es ntawm yam ib no qhia rau peb paub tias peb tus Vajtswv los yog peb tus Tswv Yexus nws yog tus uas paub ib puas tsav yam. Ntawm yam ib no, peb los saib ntxiv rau yam ob uas nyob rau ntawm nqe 27 qhov ntawd. Uas ntawm yam ob no qhia rau peb paub hais tias tus uas ua hauj lwm tus ntawd tau nqi zog. Uas ntawm nqe 27 hais li no hais tias, tiam sis peb tsis txhob ua rau lawv ntsawv siab, koj cia li mus nram hiav txwv, mus nuv ntses. Thawj tug ntses uas koj nuv tau, koj cia li muab lub qhov ncauj rua, koj yuav pom ib lub nyiaj nyob rau hauv. Koj nqa lub nyiaj ntawd mus them kuv se thiab koj se. Yog li ntawd qhov peb tau nyeem tag los no, peb tau pom hais tias tus Tswv Yexus tau hais kom Petus mus nuv ntses kom nqa nyiaj los them Petus thiab tus Tswv Yexus nkawd li se. Mas nyob rau lub sij hawm ntawd lawv them se ces txhua txhua tus yeej tsum them se rau lub tuam tsev li. Mas qhov no peb pom tau tias Tswv Yexus cov thwj tim tsis yog Petus ib leeg xwb, yeej muaj ob peb leeg thiab. Yog peb saib ntawm nqe 24 mas nws yuav hais tias, Thaum Yexus thiab nws cov thwj tim tuaj txog hauv lub nroog Kanpena-us, ces cov neeg uas sau se rau lub tuam tsev los cuag Petus thiab nug Petus hais tias, Koj tus xib hwb puas them se rau lub tuam tsev? Yog li ntawd qhov no peb pom tau tias tsis yog Petus thiab tus Tswv Yexus nkawd mus xwb, yeej muaj cov thwj tim nrog nkawd mus thiab. Tab sis qhov no peb pom tau tias tus Tswv Yexus txib Petus ua hauj lwm thiab them Petus li se nrog tus Tswv Yexus, uas pom tau hais tias tus Tswv Yexus tsuas them Petus se nrog Tswv Yexus xwb. Yog li ntawd qhov no qhia rau peb paub hais tias tsuas yog tus uas ua hauj lwm thiaj tau nqi zog, yog tsis ua hauj lwm ces yuav tsis tau nqi zog. Yog peb saib rau sij hawm no, Petus puas muaj nyiaj uas yuav them Petus se? Petus yeej tsis muaj nyiaj li. Yog li ntawd Tswv Yexus thiaj hais rau Petus kom Petus mus nuv ntses thiab nqa nyiaj los them nkawd se. Yog li ntawd, qhov no yog qhov nqi zog uas Petus tau, uas tus Tswv Yexus them rau Petus los ntawm qhov uas Petus ua hauj lwm. Yog peb saib, nyiaj puas yog ib qho uas nyuaj rau tus Tswv Yexus thiab? Rau qhov hais tias lub sij hawm ntawd Tswv Yexus thiab Petus lawv yeej tsis muaj nyiaj nyob ntawm lawv lub cev. Yog li ntawd qhov no qhia rau peb pom hais tias nyiaj tsis yog ib qho nyuaj rau tus Tswv Yexus uas yuav nrhiav los yog yuav muab them qhov nqi se ntawd, los yog hais tias nyiaj tsis yog ib qho nyuaj uas Tswv Yexus yuav siv rau yam uas cheem tsum uas yuav tsum siv los yog cas pees yuav tsum siv ntawd. Rau qhov hais tias yog peb saib ntawm qhov tseeb, tej ntses ntawd puas muaj nyiaj nyob hauv lawv qhov ncauj? Yeej tsis muaj nyiaj nyob hauv tej ntses ntawm qhov ncauj li hos, yog peb saib raws li qhov tseeb na. Tab sis Vajtswv ua txuj ci, Vajtswv lub hwj chim, yog li ntawd thiaj muaj tej nyiaj ntawd nyob hauv ntses qhov ncauj coj los mus them se, tej ntawd yog Vajtswv lub hwj chim xwb. Tsis muaj yam nyuaj uas Vajtswv yuav ua tsis tau. Mas qhov no thiaj pom tau tias Tswv Yexus them se rau Petus los yog nqi zog uas Petus ua hauj lwm. Yog li ntawd thiaj qhia rau peb pom tau tias tus ua hauj lwm tus ntawd tau nqi zog tiag tiag. Tsis hais koj thiab kuv peb nyob rau niaj hnub niam no los ib yam nkaus thiab. Yog peb ua hauj lwm peb yeej yuav tsum tau nqi zog thiab. Tsis hais nqi zog uas Vajtswv muab rau peb hauv ntiaj teb no, tsis hais nqi zog saum Vajtswv, los kuv yeej ntseeg hais tias nws yeej muaj tag nrho rau peb li. Tsis hais tej hauj lwm uas peb ua ntawd yuav yog hauj lwm dab tsi, tsis hais hauj lwm uas koj pab nyiaj pab txiaj rau lwm tus neeg txom nyem los yog rau Vajtswv tus tub txib los yog rau yam uas cheem tsum, los yog tej hauj lwm hauv lub tuam tsev, lossis koj ho pab ua ib txoj hauj lwm twg, pab kho suab paj nruag pov, lossis pab kho fais fab hluav taws xob, lossis pab kho rooj kho tog, pab ua yam twg los xij, koj ua hauj lwm lawm koj yuav tau txais nqi zog los yog Vajtswv yuav muab nqi zog rau koj. Yog li ntawd peb thiaj yuav tsis qaug zog rau peb kev ua hauj lwm, rau qhov peb tsis yog ua rau tib neeg tab sis yog peb ua rau Vajtswv. Yog peb xav li no ces peb thiaj li muaj zog ua, ho yog peb xav tias ua rau lawv xwb, ua rau lawv xwb no ces peb tsis muaj zog ua tej hauj lwm ntawd, rau qhov tej hauj lwm ntawd Vajtswv txoj lus tau qhia hais tias kom peb ua. Yog li ntawd koj thiab kuv peb thiaj li ua tej hauj lwm ntawd, yog peb ua los ntawm txoj kev hlub uas Vajtswv hlub peb es peb thiaj ua. Yog li ntawd peb ib leeg ua rau ib leeg, ib leeg ua pab ib leeg, ib leeg hlub ib leeg. Yog li ntawd peb thiaj li ua. Yog li ntawd tej uas peb ua ntawd peb yuav tsis qaug zog, peb yuav tsis khib los yog peb yuav tsis xav ntau, tab sis peb muaj txoj kev zoo siab uas yuav ua tej hauj lwm ntawd. Yog li ntawd qhov nqi zog Vajtswv muab rau koj rau kuv peb, kuv ntseeg hais tias peb muaj qee leej qee tus yeej pom uas Vajtswv tau foom koob hmoov rau peb lawm, es peb yeej pom los ntawm peb tej lus tim khawv uas peb tau hais, thiab Vajtswv tau pab peb, peb tau ua Vajtswv tau ntxiv rau peb. Es kuv ntseeg tias peb yeej pom thiab peb yeej tau ntsib lawm. Yog li ntawd qhov no yog tej nqi zog uas koj thiab kuv peb ua hauj lwm es Vajtswv muab rau peb. No tsis yog kuv hais, tab sis mas Vajtswv txoj lus yeej hais li ntawd rau peb. Peb txhua tus uas nyeem Vajtswv txoj lus, kawm paub Vajtswv txoj lus, peb yuav nkag siab thiab to taub. Es thov Vajtswv txhawb peb ua dag lub zog ntawm tej hauj lwm uas peb ua, kom peb tsis txhob qaug zog rau tej hauj lwm uas peb ua ntawd, es muaj kev ntseeg thiab ruaj siab hauv Vajtswv. Peb los saib txuas ntxiv rau yam thib peb los yog lub ntsiab lus peb uas hais txog hais tias Vajtswv siv koj rau yam uas koj txawj xwb. Uas peb saib ntxiv ntawm nqe 27 ntxiv. Koj cia li mus nuv ntses nram hiav txwv. Thawj tug ntses uas koj nuv tau, koj cia li muab lub qhov ncauj rua, koj yuav pom ib lub nyiaj nyob hauv. Koj nqa lub nyiaj ntawd mus them se kuv thiab koj. Mas Vajtswv txoj lus qhov no, nws muaj ob lub ntsiab lus uas qhia rau peb tau pom ntawm lub ntsiab lus ob thiab lub ntsiab lus peb qhov no. Mas lub ntsiab lus peb uas hais tias Vajtswv siv koj rau yam koj txawj. Yog li ntawd, peb pom tau tias Tswv Yexus siv Petus rau yam uas Petus txawj xwb, rau qhov Tswv Yexus paub hais tias Petus yog neeg nuv ntses, Petus txawj nuv ntses los yog txawj cuab ntses. Petus tsis txawj lwm yam, yam ntawd yog yam uas Petus txawj tshaj plaws. Yog li ntawd tus Tswv Yexus thiaj siv Petus rau yam uas Petus txawj, yog qhov uas nuv ntses. Ces Tswv Yexus thiaj txib Petus hais tias, koj mus nuv ntses, es thawj thawj tug ntses uas koj nuv tau ces koj muab lub qhov ncauj rua, yuav muaj ib lub nyiaj nyob rau hauv, ces koj nqa lub nyiaj ntawd mus them se rau kuv thiab koj. Yog li ntawd qhov no qhia rau peb paub hais tias Vajtswv siv koj thiab kuv peb, Vajtswv tsuas siv koj thiab kuv peb raws li qhov peb txawj xwb. Vajtswv tsis siv dhau qhov uas koj thiab kuv peb ua tsis tau lawm, zoo ib yam li Petus. Yog li ntawd koj tsis txhob xav ntau los yog koj tsis txhob xav yuam kev tias, o, xav ua Vajtswv hauj lwm kawg tab sis mas kuv yog ib tug neeg es tsis txawj es kuv tsis tau mus kawm Vajtswv txoj lus los yog kuv tsis tau txawj ua yam no, tsis tau txawj ua yam pem yam nrad yam tod. Txawm tias koj tsis txawj ua qee yam los koj yeej txawj ua qee yam ntawm koj tus kheej. Peb ua neeg tsis muaj ib tug twg hais tias nws yuav tsis txawj ib yam dab tsi hlo li. Peb nyias yeej txawj nyias lawm ib yam, Vajtswv pub rau peb nyias muaj nyias tswv yim, nyias ntse nyias lawm ib yam, nyias paub nyias lawm ib yam. Tej zaum kuv tsis paub yam koj paub, tab sis koj ho tsis txawj yam kuv txawj thiab no ces peb leej yeej txawj ib qho. Yog li ntawd Vajtswv siv yam uas koj txawj ntawd ua hauj lwm rau Vajtswv. Es yog li ntawd koj cia li zoo siab rau yam uas koj txawj thiab ua yam uas koj txawj ntawd pab thiab ua hauj lwm pub rau Vajtswv. Es Vajtswv yeej to taub yeej nkag siab koj thiab kuv peb sawv daws. Es Vajtswv yuav siv koj hais tias koj twb tsis txawj yam no los Vajtswv pheej yuav kom koj ua yam no li, rau qhov koj twb tsis txawj yam no, koj txawj yam tod xwb, ces koj yeej yuav ua tsis tau yam no li. Vajtswv yuav tsis ua li ntawd rau peb. Muaj qee zaus ces kuj yog tib neeg tau yuam peb thiab. Kuv pom muaj ib tug xib fwb uas nws tau yuam ib tug niam tsev los ua tus thawj niam tsev, rau qhov tus niam tsev no mas nws nyuam qhuav los ntseeg Vajtswv tshiab tshiab tau peb plaub hlis xwb, tab sis mas nws kuj nyiam nyiam Vajtswv ces nws pheej hu nquag hu nkauj tshwj xeeb, pheej hu nquag hais lus txhawb zog los yog hais lus tim khawv, thiab nws tuaj tuaj tshawj ces lawv pom tias, o, nws yog ib tug neeg muaj siab npuab Vajtswv no ces tab tom ncaj lub caij uas lawv xaiv thawj niam tsev tshiab ces tus xib fwb thiab tus txwj laug nkawd cia li muab nws yuam coj los ua thawj niam tsev. Ces nws hais tias nws twb tsis tau mus kawm Vajtswv txoj lus thiab nws tsis tau paub thiab nws ua tsis tau, es nws ib tug ntseeg tshiab xwb no, tab sis mas xib fwb lawv hais tias, ua tau kawg tau kawg, tsis muaj leej twg paub paub, ua ces mam paub xwb no ces lawv muab nws yuam ua thawj niam tsev ces nws kov tsis yeej lawv thiab ces nws thiaj li quaj quaj, mas nws quaj ib pluag nws tsis xav ua li, rau qhov nws twb tsis tau txawj. Peb tsoom sawv daws, muaj tseeb tiag yog yus tsis tau txawj ces yus yeej tsis xav ua, thiab yus tsis tau txawj ces yus yeej ua tsis tau. Thiab Vajtswv txoj lus yeej hais tias nej tsis txhob muab cov ntseeg tshiab uas tsis tau paub dab tsi coj los ua Vajtswv tes hauj lwm, yam uas loj los yog yam uas yuav ua hauj lwm rau sawv daws. Yog li ntawd tsis tsim nyog uas peb yuav muab cov ntseeg tshiab coj los yuam ua thawj niam tsev, ua tus thawj coj, tsis hais poj niam txiv neej los ib yam nkaus li ntawd thiab. Vajtswv yeej xav kom peb pub peb lub siab dawb paug los mus xyaum thiab los mus ua, tab sis tsuas ua li qhov koj ua tau xwb. Yog ua tes hauj lwm loj ua tus thawj lawm ces txhob maj ua rau qhov koj tsis tau txawj. Es yog li ntawd peb cov thawj coj los peb yuav tsum muaj kev nkag siab thiab. Txawm tias tsis muaj neeg ua kiag li los kuj tsis ua cas, rau qhov tias lawv tsis tau txawj ces ntshe lawv yuav ua tsis tau laib thiab. Peb yuav tsum tau ua tib zoo saib txog qhov no thiab es thiaj li tsis muaj teeb meem. Es thov Vajtswv pab rau peb sawv daws, txhawb peb sawv daws ua dag lub zog ntawm tej hauj lwm uas peb sawv daws yuav ua thiab kom peb muaj kev nkag siab to taub thiab kom peb ho tsis txhob nyuaj siab rau tej hauj lwm ntawd dhau qhov peb yuav ua tsis tau thiab. Es thov Vajtswv pab rau peb sawv daws lub siab kom peb muaj txoj kev zoo siab xyiv fab fij peb lub siab rau Vajtswv tes hauj lwm thiab. Es peb tsoom sawv daws, peb yam uas kuv coj rau peb kawm uas hais txog yam ib hais tias Vajtswv yog tus uas paub ib puas tsav yam. Yog ntawd kom peb nkag siab tias Vajtswv yog tus uas paub ib puas tsav yam hauv koj thiab kuv peb. Qhov ob tuaj yog hais txog tus uas ua hauj lwm tau nqi zog. Yog li ntawd peb pom tau tias Petus yog tus uas tau nqi zog uas Tswv Yexus them se rau Petus. Yam peb uas hais txog Vajtswv siv koj rau yam koj txawj xwb. Qhov ntawd peb pom tau tias tus Tswv Yexus siv Petus rau yam Petus txawj, rau qhov Petus txawj nuv ntses. Ces tus Tswv Yexus siv pes tus pais nuv ntse qhov ntawd xwb. Yog li ntawd peb tsoom sawv daws, yog peb muab saib los nws tsis muaj dab tsi uas yuav nyuaj dhau uas Vajtswv yuav kom peb ua tsis tau, es thov Vajtswv txhawb peb sawv daws dab lub zog thiab thov kom peb sawv daws nkag siab to taub txog Vajtswv txoj lus qhia rau peb thiab, es kom peb tau txais txoj kev zoo siab kawg nkaus, txoj kev kaj siab, lub siab tus hauv peb tus Tswv Yexus txoj kev hlub rau tej hauj lwm uas peb yuav ua. Es Vajtswv txoj lus uas kuv coj rau peb kawm, es peb los kawm me ntsis li no xwb. Es thaum kawg no ces thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws txhua leej txhua tus ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos lub npe, es peb mam rov qab sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo. Ua ciav os, cas kuv niam kuv txiv os, cas nkauj seeb ua neej nyob ntiaj teb no yuav pom zog tau Vaajtswv huab tais ntuj. Lub hwj chim ci tuaj ua ci nim ci ntsa tej nyuag sib iab es nkauj seeb nim hlub hlub nkauj seeb niam thiab nkauj seeb txiv npaum luaj no, nkauj seeb nim ua zaj ua ntxeev qhia los kuv niam kuv txiv txhoov twb tsis paub. Ntshai niam thiab txiv tus me ntsuj mas huab pab yuav poob li nthab mus tsaus ntuj. Tawm kuv nyiag lawm tiag os kuv niam kuv txiv os. Ua ciav cas kuv nkauj seeb ua neej nyob ntiaj teb no yuav pom zog tau Vaajtswv huab tais ntuj. Lub hwj chim ci tuaj ua ci nim ci ntsa tej nyuag sib awv es nkauj seeb hlub hlub nkauj seeb niam thiab nkauj seeb txiv npaum luaj no es nkauj seeb nim ua zaj ua ntxeev qhia los kuv niam kuv txiv txhoov twb tsis paub es niam thiab txiv tus me ntsuj mas huab pab es yuav poob li nthab mus tsaus ntuj tawg hlawv lawm tiag os kuv niam kuv txiv os. Ua ciav cas niam thiab txiv tus me ntsuj mas huab pab es poob li nthab mus tsaus ntuj tawg kuv nyiag lawm tiag es mob mob txoj sia es txoj pa es yam lawv li ntshis es tus me ntsuj mas huab pab yuav nti li thov ntuj tawg kuv es niam txhiab es ib txhis ni kuv niam kuv txiv. Ua cas niam thiab txiv tus ntsuj mas huab pab poob li nthab mus tsaus ntuj tawg kuv nyiag lawm tiag es mob mob txoj sia es txoj pa yam lawv li ntsuag es tus ntsuj mas huab pab nti li thov ntuj tawg kuv es niam txhiab ib txhis tsis paub tuag kuv niam kuv txiv os. Cas nkauj seeb nim hlub hlub nkauj seeb niam thiab nkauj seeb txiv npaum luaj no es nkauj seeb nim niam mob mob nkauj seeb sia es nkauj seeb tus txiaj oob kua muag zoo puab tim tas li kob nag tshauv nag ntxes Ntxaus es yuav ntsuag lawm tes nyuag sib niab kuv niam kuv txiv. Ua cas nim mob mob nkaus seeb plawv nkaus seeb tug txias oob kua muag es zoo puav tas li kob nag. Tshauv nag ntxes ntxaus ntsuag lawm tes nyuag sib sawv kuv niam kuv txiv os. Ua ciav cuag cas kuv nkaus seeb nim mob mob nkaus seeb siab npaum luam no es nploos siab nploos ntsws zoo puav tim tas li. Kob cua mos lwg nplawm ntuj tsis nplawm ntwg yuav nplawm ntuj ntwg tom tsoom hauv pes niam. Ceg xyoo mi ceg ntoo ntsuag kuv niam kuv txiv. Ua cas nkaus seeb nim tso ncaus pag suab seeb seeb qas yeej hais tias kuv niam kuv txiv sim neej no ces ntshe yuav ncaus ntsuag niam txhiab ib txhis. Tsis tau sib ntsib os kuv niam kuv txiv. Ua cas nim mob mob nkaus seeb siab es nploos siab nploos ntsws zoo puav tas li kob cua mos lwg nplawm ntuj tsis nplawm ntwg yuav nplawm ntuj ntwg tom tsoom hauv pes niam. Ceg xyoo mi ceg ntoo ntsuag es nkaus seeb nim hais seeb qas yeej tias kuv niam kuv txiv os sim neej no ces ntshe yuav ncaus ntsuag niam txhiab ib txhis tsis tau sib cuag os kuv niam kuv txiv. Ua cas sib huam sib tsum lug kwv kaus dub pam ua kwv kaus txhais. Ua cas nkaus seeb nim hlub hlub nkaus seeb niam thiab nkaus seeb txiv npaum luam no es nkaus seeb thiam li tsa ncaus pag suab seeb com los hais os kuv niam kuv txiv os. Cas sib huam sib tsum lug kwv kaus txhais pam ua kwv kaus dub es nkaus seeb nim hlub hlub nkaus seeb niam thiab nkaus seeb txiv npaum luam no es nkaus seeb thiam li tsa ncaus pag suab seeb com los qhub os kuv niam kuv txiv os. Thaum uas koj mloog lub suab xov tooj cua no tag lawm, yog muaj yam dab tsi uas koj tsis nkag siab, thov caw koj nug peb tau raws li txoj ncauj ke no. Ib, peb tus Facebook yog Hmoob Radio. Ob, peb tus email yog hmoobradioFVBC@gmail.com. Peb, peb tus YouTube yog Hmoob Radio FVBC. Plaub, peb tus website yog www.hmoobradioFVBC.org. Thov Vajtswv foom hmoov zoo rau koj thiab tsev neeg. Peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.